Herkese merhaba. Öncelikle iyi bayramlar dilerim. Bu videoda Excel 365'in iki fonksiyonuyla iç içe listeler nasıl getirilir, liste içinde liste nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani bir nevi veri doğrulama içinde veri doğrulama gibi bir şey oluyor. Şöyle ki, şimdi burada bir tablomuz var. Otomobil üreticileri, dünyadaki bazı otomobil üreticileri. Şurada da bunları veri doğrulamayla getiriyorum. Burada ana üreticiyi seçtiğim zaman burada o otomobil üreticisinin alt markaları olan ürettiği diğer markalar görünecek. Bir nevi veri doğrulamaya seçimine karşılık gelen listelemeleri yapacağız. Öncelikle kırp aralığı diye bir formülümüz var. Kırp aralığı, trim range İngilizce kullananlar için. Bu ne işe yarıyor? Bunu kısaca şöyle göstereyim başka bir tabloda. Şimdi bizim şöyle bir tablomuz var. Burada kaç satır var? 33 satır var. Normalde bu tablonun şuraya veri girelim. Bakın bunlar otomatik olarak güncelleniyor. Şöyle. İşte bunu kırp aralığı formülüyle yapabiliyoruz. Yani aşağısında herhangi bir taşma veya veri olmadan otomatik güncelleyebiliyoruz bunu. Bunu da şöyle yapıyoruz. Şimdi kırp aralığı formülümüzü girelim. Eşittir kırp aralığı. Bakın bir aralığı herhangi bir yönde son kullanıcıya kadar kırpar diyor. Excel 365 ile geldi bu özellik. Bunu ben A sütununun tamamını seçiyorum. Noktalı virgül. Neyi soruyor? Row trim mode. İşte yok. Yani 0 mı koyayım? Öndeki herhangi bir değer mi? Sondaki. Şöyle bir deneyelim mesela. Yok diyelim şuna. Buna da yok diyelim. Evet, taşma hatası verdi. Şöyle yapalım. Satıra yok diyelim. Sütuna da her ikisini de göster diyelim. Bakın gördüğünüz gibi buraya veri gireyim şimdi. Buraya girdiğim veri burada otomatik olarak güncelleniyor. Bunun bir yöntemi daha var. O da şu şekilde. Şunu sileyim. Şimdi şuraya buradaki veri aralığını getireyim şöyle AA şeklinde. Şöyle yapayım. Şuraya kadar getirdim. Aynı veri aralığını seçtim. Buraya getirdim. Şimdi burada A şöyle yakınlaştırayım, hatta öyle göstereyim. Şimdi buradaki satır değerlerini siliyorum. 2 ve 37'yi sildim. Bakın bunun iki noktanın bir önüne bir nokta koydum. İki noktanın sağına da bir nokta koydum. Enter'a bastım. Aynı sonucu verdi mi? Şöyle veri girmeye devam ediyorum. Bakın ikisi de aynı sonucu verdi. Yani burada ne yapılabilir? İşte şu iki nokta soluna koyduğum iki nokta eğer kaldırırsam bu sefer sıfır veri, yani başlangıcını almaz, bir satırı kaydırır ama yine aynı şekilde devam eder. Ancak en işlevsel kullanım böyle hem sağına hem soluna bir nokta koymaktır. Sağındaki noktayı kaldırırsam ne olur? Baştan satır kaydırmaz ama aşağılardaki boş olan yerlere sıfır değerine girer. Dolayısıyla böyle bir alternatifi de var. Excel 365 ile geldi bu da. Şöyle yapalım. Yani ikisi de aslında hem kırp aralığı hem bu gösterdiğim nokta
sağına ve soluna nokta koymak, 2 nokta üst üstenin aynı işlevi görüyor. Diğer dosyamıza dönersek biz burada ne yapacağız? Kırp aralığını anlattım az önce. Onunla birlikte çapraz arayı kullanarak iç içe liste oluşturacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi buradan daha önce yapmıştım. Bunu sileyim. Sıfırdan yapacağım çünkü. Burada tümünü sil diyeyim. Tamam diyeyim. Şunu da silelim. Evet, şimdi bakın listelerimiz, hiçbir şeyimiz yok burada. Şunu da siliyorum. Şimdi buraya veri doğrulamayla şuradaki otomobil üreticilerini getireceğim. Hücremi seçiyorum. Veri doğrulama, liste, kaynak soruyor. O da şurası. Tamam dedim. Veri doğrulamayla bu alanları getirdim buraya. Şu anda sadece seçebiliyorum buradaki başlıkları. Şimdi bunu işlevsel hale getireceğim. Yani burada seçtiğim otomobil üreticisinin alt üreticilerini şuraya getirmeye çalışacağım. Eşittir. Az önce kırp aralığını göstermiştim. Kırp aralığı formülümüzü kullanıyoruz. Onun için hemen çapraz arayı koyacağız. Şimdi çapraz ara formülümüze geldik. Arama değeri soruyor. Neyi arıyorum ben? Şunu arayacağım. Bu otomobil üreticisini arayacağım. Yalnız sütunu sabitleyelim. Satırı sabitlemeyelim çünkü aşağıda da sütunu sabitlemem lazım. Satırları sabitlememem lazım bu durumda. O yüzden A'nın, yani A sütununun önüne bir dolar işareti koyuyoruz. Bunun için de F4 tuşuna 3 kere bastım. Noktalı virgül nerede arayacağım? Yani arama dizisi diyor. Tabii ki burada arayacağım. Burada da yine sütunları sabitleyelim. 3 kere F4 tuşuna bastım sabitlemek için. Sadece sütunları sabitlemek için. Noktalı virgül neye geldik? Döndürülen dizi. Şimdi benim veri aralığım burada bana A2 ile G8 yeterli. Çünkü ondan sonraki alanda değer yok. Siz kendi tablolarınızı buna göre seçebilirsiniz. Ben şu anda A2 G8 aralığını seçtim. Burada da hem satır hem sütunu sabitlememizde herhangi bir sakınca yok. Bir kere F4'e bastım. Parantezleri kapatıyorum. 2 tane Enter'a basıyorum. Evet, bakın. General Motors firmasının ürettiği diğer araçlar buraya otomatik olarak geldi. Şöyle yapalım. Hyundai seçelim. Hyundai'nin ürettiği diğer araçlar buraya geldi. Toyota'yı seçelim. Toyota grubunun ürettiği diğer araçlar buraya otomatik olarak geldi. Evet, bu tip Excel 365 fonksiyonlarını böyle liste içi liste göstermekte kullanabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.